Sevgili dostlar, şimdi harika bir kahvaltı hazırlayacağım size. Böyle harika bir güveçte. Şimdi biberlerimizi atıyoruz. Şöyle közlemeye. Biberlerimiz közleme dursun. Biz de sucuklarımızı doğrayalım. Kahvaltıda sucuklu yumurta yapacağız. Abi kendini yerleştiremedim. Sucuğumuz el yapımıdır. Market değildir. Veya fabrika değildir. Tamamen el yapımı. Bakın bu şekilde sucuklarımızın şeyini çıkartıyor. Kabukların da ateş atalım yansın. Şimdi sucuklarımızı böyle mümkün olduğu kadar doğruyoruz. Tereyağımızı şöyle biraz küçük tutuyoruz. Maşa var. Bakın dostlar böylece kabuklarını yardıma saralım biberleri. Bu doğada kahvaltı. Bakın şöyle bir tane koyuyoruz. Şimdi bu ocağımızın üstüne koyuyoruz kabımızı.
Sevgili dostlar, bakın benim kızlar böyle yumurtluyor. Bunlar benim kızlarımın yumurtaları. Oh, benim kızlar harika. Bakın doğada harika. Çok güzel bir kahvaltı. Sevgili dostlar, kedi dostumuz da geldi. Bakın dostlar, çok güzel pişti. Şimdi ne zamanı? Ne zamanı? Harika oldu. Bakın dostlar, tam ekmek banmalık oldu. İşte toprak kabı, yap, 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 yap. Bakın size şöyle bir ekmeğimi banayım. Çekiyor mu? Bakın şöyle, öf. Gelin buyurun. Bakın bu da harika kızarmış. Vallahi mükemmel kızarmış çocuklar. Bakın böyle pamuk yemek. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı, güzel bilgilerimizi söylemeyi ve suyun başında böyle içmeyi hepinize Allah nasip etsin. Hoşça kalın, dostça kalın Allah'a. Hala pişmeye devam ediyor bizim yemek. Maşallah maşallah. Şöyle hemen alacağız ürün.